Ne yani? Askersin diye kendini sonsuz tecrübe sahibi mi sanıyorsun? Sadece siz mi sorun yaşıyorsunuz? Sadece siz mi çözüm üretebilirsiniz? Yanlış anladın. Öyle mi? Kusura bakma ama yanlış anlamadım. Kıçını kır, annenin dizinin dibinde otur dedim bana. Ben böyle bir şey söylediğimi hatırlamıyorum. Hayır, söylediğinin manası buydu. Söylediğim manası bu değildi. Burası çok tehlikeli bir yer demek istedim. Öyle mi? Yaşadım, gördüm. İşte o yüzden burada kalmak istedim. İnan bana, hayatın hatası olur. Belki de yaptığım en doğru şey olur, kim bilir. Tamam, seni küçümsediğim için özür dilerim. Kabalık ettim. Evet. Buyurun. Teşekkürler, kolay gelsin. Sağ olun size de. Ne yapıyorsun? Gizli gizli kimsenin fotoğraflarını çekmemelisin. Sadece 2-3 tane fotoğraf, ayrıca o benim için değerli. İzin alabilirdi. Verir miydin? Hayır. Ya ver şunu. Bak, fotoğraflarımı sileceğine söz verirsen alırsın, tamam mı? Tamam ver. Oldu mu? Fotoğrafçı mısın? Hayır, gazeteciyim. Sen nesin, istihbaratçı falan mı? Sade bir vatandaşım. Bugüne kadar hiçbir sade vatandaş fotoğraflarının çekildiğini anlamamıştı. Dikkatli ve sade bir vatandaş diyelim. Askersin sen. Saçın kısa, yeni tıraş olmuşsun. Muhtemelen her gün tıraş olduğun için de cildin biraz bozuk durumda. Bence sen istihbaratçısın. Hayır, gazeteciyim. Nerede çalışıyoruz? Fransa'da bir haber ajansı. Bilmezsin. Ayrıca Fransa vatandaşıyım ben. Fransızları da sevmem. Peki sevdiğin bir şey var mı? Hemingway. Ama o da gazeteciydi. Aynı zamanda çok iyi bir avcıydı. Polis misin? Bir daha karşıma çıkma. Ya sen ne kaba bir insansın be. Erkek dediğin biraz kibar olur. Git işine. Daha fazla canımı sıkma benim. İki seçeneğin var. Kim olduğunu ve ne aradığını söylersin, acısız bir ölüm olur. Ya da biz seni konuştururuz, acı çekişini aydan duyarlar. Baksana lan sen şu sıfata. Bende konuşacak sıfat var mı ha? Güzelce anlat. Kimsin? Oo. Güzelce konuşacaksak anlatırım tabii. Niye anlatmayacağım? He? Ben stoperim abi. Transfer görüşmesine geldim. Hoca tutturdu, illa sol bek oynayacaksın. Ya hoca, ben sağ ayağım diyorum. Yok ulan sol bek oynayacaksın diyor. Cık. Tutturdu sol bek sol bek. Bizim işte yattı. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Yeni mi anladın? Isır şunu. Acı çekerken dişlerinin kırılmasını istemeyiz. Lan gıkı çıkan sizin gibi namert olsun. Konuşmama konusunda ısrarlı mısın? İstediğini yap.
Nasıl? Devam edeyim mi? İyi oldu. Sayende 2-3 ay uğraşmayacağım. Tırnağımı kesmekten kurtuldum. Bu kadar mı? Daha yeni ısınmaya başladım ben. Arabaya git. Malzemeleri getir. Senden bir şey rica edeceğim. Eğer aklında burada kalıp gönüllü doktorluk yapmak gibi bir fikir varsa... lütfen bir kez daha düşün. Tamam? Öyle yapacağım. Ne oldu? Neye bakıyorsun? Hiçbir arkadaşı gördüm. Senin ne işin var burada? Buldum. Savcısın sen. Serbest muhasebeciyim. Rahatladın mı? Peki o zaman neden silah taşıyorsun? Para taşıyorum çünkü. Beni kandıramazsın. Ya bir şey soracağım. Siz gerçekten sümüklü böcek falan mı yiyorsunuz? Ben hiç yemedim. Annem Türk olduğu için Türk yemeklerini tercih ediyorum. Aha! Yakalandın, askersin sen. Hanımefendi kim? Bir çeşit sülük komutanım. Yapıştığımı bırakmayan cinsten. Eylem Mersiye. Aynı yerde görevliyiz. Ya da gelin buyurun beraber oturalım. Yok komutanım. Benim yeterince tadım kaçtı zaten. Yok hadi gelin beraber oturalım. Hay hay. Merhaba. Oğlum nereden buldun sen bunu? Deli gibi bir şey bu. Vallahi komutanım. O beni buldu. Birazdan bütün bağırsaklarını buraya dökeceğim. Biraz kanlı olacak. Abi yapma. Konuş. Abi yapma, ne biliyorsam söyleyeceğim. Hadi, Yapma abi. hadi. Konuş. Abi gel, hepsini söyleyeceğim. Kahretsin, anahtarı unuttum. Ne yapacağım lan ben bunları? Acil gelin, burası fena karıştı. Sonuçta savaş ya da değil, insanları öldürüyorsunuz. Yani üniforma giyiyor olmanız bunu haklı göstermiyor maalesef. İnsanları mı öldürüyoruz? Delirdin mi sen be? Kundaktaki bebekleri öldüren adamlara sen insan mı diyorsun? Sadece onları bu hale getiren bir sistem var diyorum. Hangi sistemmiş o? Kimlik. Esas sorun bu bence. Kimliği olmayan insanlara otomatik silah verince onlara kimlik de vermiş oluyorsun.
Adamın geleceğe dair umudu yok. İşi yok. Ve öfkeli. Yani silaha sarılmasını anlayabiliyorum. Evet, hak vermiyorum. Ama anlayabiliyorum. Ve işte buna da empati deniyor. Demek empati deniyor. Daha bir hafta olmadı. Nişanlım defnedeli. Buna ne deniyor? AVM saldırısına. Daha çok gencim, evet. Dünyanın en tecrübeli insanı da değilim, tamam. Ama ben tam 6 yıldır buradayım. Buralardayım. 5 kuruş parası olmayan, geleceğe dair hiçbir umudu olmayan bir sürü insanla tanıştım. Hiçbirinin aklına eline silah alıp AVM'de insanları taramak gelmedi. Bakın hanımefendi. Kimse savaşmaktan hoşlanmaz. Ama biri benim toprağımda benim bayrağımı indirmeye kalkarsa mezarını kendi kazsın. Sizin için her şey bu kadar basit değil mi? Evet, her şey bu kadar basit. Size iyi geceler. Ne oldu şimdi? Nereye gidiyorsun? Siz empati yapmaya devam edin, ben gidip silahımı temizleyeceğim. Empatiymiş. Bunlar size emanet. Buluşma gerçekleşene kadar Simsar'ın hiçbir şeyden haberinin olmaması lazım, tamam mı? Tamam, merak etme. Hadi ben kaçtım. Bir müddet burada gözümün önünde mi kalsan acaba? Olur vallahi. Zaten okula da gidemeyeceğim. Aa, yok artık. Niye? Ne işimiz var bizim burada? Ben bir an önce dönmek istiyorum. Ben de kızımın burada yanımda olmasını istiyorum. Tamam, olur. O zaman sen de bizimle gel. İzin alsan olmaz mı? Olmaz Güler. Nasıl olsun? Her zamankinden daha çok çalışmam gerek. Askerlerimi bırakıp nasıl izne çıkayım? Komutana nasıl diyeyim? Bana izin verir misiniz diye. Siz biraz daha kalın. Hem Nazlı da sen de gözümün önünde olmuş olursunuz. Evet anne ya, kalalım ne olur. Ben babamla kalmak istiyorum. Orada evine geçeriz. Tamam Erdem, tamam. Siz nasıl istiyorsanız. Bir saniye. Söyle Ateş. Ne? Tamam. Hemen buraya gel. Çabuk. Baba ne oldu? Kızım. Gitmek zorundayım. Tamam babacığım, sorun değil. Canım benim. Beyler fırfır yok, fırfır yok. Fırfırsız nasıl oynanır ya bu? Pasla oynayacaksın. Komutanım ne pası ya? Langırt oynuyoruz. Sanki No Camp'ta maç yapıyoruz. Çok konuşma sen. At önüme topu. Bak koşuyor adam. Versene oğlum. Lan kaptırdın ya. Atsana zamanında. Kaç oldu? 4-4 biz yeniyoruz. Siz nasıl yeniyorsunuz oğlum 4-4'ü? İlk maç bizim sahada 2-2 idi. Deplasmanda kesin tur attırırız. Oğlum bu ilk maç değil mi? Beyler çeneniz değil, elleriniz çalışsın, elleriniz. Yap ortaya, yap ortaya. Vur oğlum. Vur oğlum. Gol! Oğlum masanın anasını ağlattınız ya. 1, 2, 3. Ray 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 ray. Arkadaşlar. Operasyon bilgisi geldi. Çok acil. Harekat merkezine. Hadi yürü aga, yürü. Beni rahatla dinleyin. Sınır ötesi bir operasyonumuz olacak. Buluşma bu sabaha karşı tenha bir mekanda gerçekleşecek. Elindeki saf alüminyumları almamız Çolak'ı durdurmamıza yetmedi. Bu da onun bu füzeleri ne kadar çok istediğini gösteriyor. Hadi aslanlarım göreyim sizi. Bu sefer bitirin bu işi.
Yaklaşan bir kamyon var. Durdurun. Ne taşıyorsun? Hayvan yemi. Arabadaki kim? Yabancı değil. Bizim köydendir kendisi. Yürü bakayım. Ne kadar uzaklıktayız? 10 dakika komutanım. Hafız timini al, devam et. Tamam komutanım. Tim. Hadi. Kılıç 1, kılıç 4. Kılıç bir dinlemede. Hedef halloldu. Bayrak dikmemi ister misiniz? Bekleyin birazdan. Otelde misin hala? Evet, her şey yolunda, bir problem yok. Alüminyumu da alıp geleceğim otele. Uçağı ayarladın değil mi? Evet, her şey hazır.
konuşuruz. Aferin. Gayet güzeldi. Ağzım hala komadaymış. Ne yapalım? Kaçırın onu hastaneden. Kaçıramazsınız. Öldürün gitsin. Tamam. Geldiler. Kılıç bir kılıç yedi. Ne bekliyoruz? Sabredin, önce malları görelim. Kılıç 4, görüş var mı? Kılıç 1, Kılıç 4. Olumsuz. Her şey hazır. Seninkiler kamyonette. Şimdi sıra sende. Bu da ne? Toprak. Bizim buralarda en değerli şey toprak. Ortalık karışıyor. Ne oluyor? Kılıç 5, Kılıç 9 Simsar'ın önünü kesin. Kaçıyor. Çabuk. Kılıç 1. Hiçbir şey göremiyorum. Çolak! Çolak nerede? Çolak! Komutanım kaçmış. Biz alacağımızı aldık komutanım. Yuvaya haber ver. Simsar bizde. Füzeler de bizde. Çolak kaçtı. Yavuz Üsteğmen'den komutanım. Füzeleri ve Simser'i almışlar. Çolak kaçmayı başarmış. Oh. Oh.
Abimle konuştum, şimdi ben bir iki gün daha burada kalacağım. Gerçekten mi? Ne dedi? Çıldırdı ama olsun. Pardon. Efendim? Doktor, kurban olayım yetiş. Ne oldu? Karım doğuruyor. Kanaması var, ölecek. Allah'ını seversen yetiş. Tamam, sakin ol. Neredesin sen şimdi? Evdeyiz. Kıpırdayamıyoruz. Tamam, ben seni arayacağım. Ne oldu? Dün gittiğimiz hastalardan bir tanesi. Doğuruyor, kanaması varmış. Ambulans gönderemez misin? Benim gitmem lazım. Tamam, ben de seninle geleceğim. İyi, hadi o zaman. Savcı Bey'e haber verdiniz mi? Haber verildi komutanım. Gelip bunları teslim alacak. Bu herifi ne yapacaksın? Helikopterle havaalanına götüreceğim komutanım. Orada terörle mücadele ekiplerine teslim edeceğim. Onlar da Ankara'ya götürecekler komutanım. Sen gereğini yaparsın Erdem. Emredersiniz komutanım. Rahat. Karının yanına gidiyorsun değil mi? Konuşacağım komutanımla. İyi olur komutanım. Ali Tepe. Komutanım, Nazmi Bey bölgeye gitmek için araç yardım istiyor. Çok acil. Hastası varmış. Tamam, hemen çıkarın. Ben komutanımla konuşurum. Nazmi Bey'in yanında bir de kadın doktor varmış komutanım. 2 kişiler. Kimmiş o kadın doktor? Bahar dedi sanırım. Komutanım müsaade edin, ben gideyim. Misafirinde olan kız mı? Evet komutanım. Ali Aydar'ı da al yanına. Bölgeyi o iyi biliyor. Yalnız gitme. Gelirim komutanım. Yalnız gitmeyin. Ne oldu, bir şey mi var? Komutanım. Karısı doğum yapmak üzere. Anam babam yanında zaten. O bölgeyi benden iyi bilen yok. Kestirmeden gideriz. Emin misin Ali Aydar? Git karının yanında ol istersen. Halledip giderim hemen. Merak etmeyin komutanım. Peki. Dayan kızım. Dayan. Ambulansa haber verdin mi? Verdim. Dayan kızım, dayan kızım. Ali Aydar'ı ara baba gelsin ne olur. Tamam kızım, tamam. Kusura bakmayın komutanım, sizi de böyle yoruyoruz ama başka çaremiz yoktu. Olur mu öyle şey doktor bey? İnsan yaşatmak bizim birinci vazifemiz. Hani gidiyordun sen? Biraz daha kalmaya karar verdim. Efendim? Alo, oğlum geliyor musun? Fatma'nın çok sancısı tuttu. Hastaneye götürüyoruz. Sancılandı mı? Evet, ambulansa haber verdik. Hastaneye gidiyoruz. Seni sayıklıyor. Görevdeyim baba. Gelemem. Hani gelecektir oğlum? Gelemem. Fatma önce Allah'a sonra size emanet baba. Hay Allah. Tamam, haber ederim sana. Et gözünü seveyim. Hayırlı haberlerini bekliyorum. Sana hayırlı görevler. Allah razı olsun baba. Ne oldu? Kader işte. Eşim de doğum yapıyor. Hadi ya. Gelmeseydin keşke. Doktor hanım. Eşim hastanede. Doktorlar yanında. Bizim görevimiz sizi bu canın doğumuna yetiştirmek. Bundan daha kutsal ne olabilir ki? Yavrum. Tamam anne. Tamam bir tane. Tamam az kaldı.
Efendim Güler, pek müsait değilim. Taburcu edebileceklerini söylediler Nazlı'yı. Sen neredesin? Çok ses var. Helikoptere mi biniyorsun? Evet, merak etme. Fazla uzun sürmez işim. Ararım. Şimdi kapıyorum. Tamam. Havlu verir misin? Biraz daha su lazım. Kaç tane tespit edildi? 11 tane sayın savcım. 11 mi dediniz? Evet. 12 tane olması lazım. 11 mi 12 mi? Bilgisayarda 12 taneydi. Bir tane eksik mi yani? Sayın savcım biz orada da saydık 11 adette. Allah Allah. Yapabileceğine emin misin? Yapar yapar. Tıp fakültesini dereceyle bitirdi o. Korkma. Korkma, bebeğin çok iyi, sen de çok iyi olacaksın. Hadi siz çıkın artık. Hadi bak, çok az kaldı. Tamam mı? Sakın korkma. Ikın. Ikın. İnşallah senin de bir çocuğun oldu şu an Hafız. İnşallah komutanım. İnşallah. Maalesef. Bebeği kaybettik. Çok para kazanıyorsun değil mi? Oldukça iyi. Akıttığınız kanda boğulacaksınız. Bunu da biliyorsun değil mi? Eğer boğulacaksam paranın içinde boğulmayı tercih ederim. Bizimkiler mi bunlar? Bilmiyorum ki komutanım. Çok uzakta, göremiyorum.